Imẹ ghe rhie uwa eso sẹ vbe sẹlẹ vbe Ẹdo ni. Imẹ ghe rhie uwa eso sẹ. Iyore ladian, ọ ma apologize nu emwi ne ọ tae, ọ wẹ ne u gha ghọghọ ghi ye rhie wẹ ladian. Ọ wẹ irẹn rhie uwẹ ladian. A wẹ de na mu ohu yi vbọ nẹ, mẹ ọ rhie uwẹ ladian. I watch the video too, ne ọ ya gu wẹ guan. Wẹ ne wa dee, u na do make up, u na do tota ghẹkẹ. U na ti wa ru ẹse. Wa ru ẹse, mẹ wa bẹghe mẹ shock. Ena okhuo na wa na khin na. Igho na wa rhie ne uwẹ ne khian zẹdẹ gbe uzọla eva vbo, uwẹ a dia suẹn ke abi, uwa ya bu uwa igho nẹ, ne iran wa ni ne uwẹ na vbe, eke na na jo ya nu, na na mu ẹn lu uhunmwu ọta agbọn hia. Na na ban ne uwẹ wa lu uhunmwu ọta agbọn hia. I vbe wẹ video ne u, u vbe wẹ ọta agbọn hia ghẹ. Iran ghẹ in a good way, but ne ọ sunu da wẹ na ghẹ in a bad way. Emwa ne ọ ma te reason eke ne ọ khia wẹ na hia fẹfẹfẹ, iran hia na do reason nẹ, a na do a viọ point ladian vbe ihin ekpẹn na hia, iran na do a viọ point ladian vbọ. U get a point mwẹ na? Ne igbinna nu emwa na, ibiri ne ọ ma dan. Juliet, u a de va ẹvbo. Ẹsẹ wẹ ọ gha gbuẹ vbe avo, uhunmwu Iyore ne ọ khian to gbuẹ vbe asọn, uhunmwu Iyore ne ọ khian to gbuẹ vbe afan, uhunmwu Iyore ne ọ khian to gbuẹ vbe avbiẹ yọ rre. Ighẹ emiẹn etẹn mwẹ ne ọ donate nuẹn na nian, emiẹn etẹn mwẹ ne ọ khian la wẹ egbe khian. Ma bẹghe wẹ nian, Osanobua rẹn vbene orhiọn wẹ ye ẹre nian. Ọ ma na sẹtin yan oba owa vbe nene industry. Eba wẹ ke a rre industry na. It's more than 20 or 15 years. Ne u ke a rre evba, u ma miẹn ẹbẹbo ya gbe ẹbo. U ma miẹn ẹbẹbo ya gbe ẹbo because emwa di wẹ, ẹ ma. Orhiọn wẹ ma, my sister. Orhiọn wẹ ẹ ma. Ẹ ma. Wa de va ẹvbo, ẹsẹ wẹ ọ gbuẹ sa mọ ghẹdẹ ọgbọghẹdẹ. Ẹsẹ wẹ ọ gbuẹ o, e Juliet, ne ovbi ẹre vbe ọ wa tie erha irẹn. Mianmian eni ne ọ wa tie erha irẹn nodẹ. Uwẹ emwi ne ọ sẹ ekun ne ọ wẹ wa na, wa na wẹ ẹvbo ne ọ gbinna nẹ vbe live video na, ọ bun sẹ ẹvbo ne ọ te ba ẹmwata wẹ erriọ ye, erriọ ye. Okhuo na na go to Iyore platform, a na donate igho nẹ. A na donate igho nẹ. Iyore ne uwẹ wu wẹ ya khin ọmwa dan, wẹ ọmwa dan vbe eke ne Iyore ye. Wẹ ọmwa dan. Abeg, una dey power tap o, because wẹ ọmwa dan. Uhunmwu Iyore a miẹn obọ ya to gbuẹ, e Juliet ne ovbi ene ni, wẹ wa tie erha okọ, wa tie erha emwa, wa tie erha. Ẹse wẹ ọ khian gbuẹ sa mọ ghẹdẹ, gbọghẹdẹ. Ne ọ wẹ ẹse ne ọ khin zigha gbuẹ ye ẹgbo. Ne uwẹ mwẹ wẹ ẹse ne ọ vbe khin zigha, ọ vbe gbuẹ ye ẹgbo. Uhunmwu Iyore ọ gha to gbuẹ. Wẹ na gie ẹvbo hia yiyiẹ. Wẹ ma ghi ladian ne uwẹ kha wẹ wa la, wa ghẹ ghi yiyiẹ. Ọkpa ma khin vbene uwẹ do ya guan vbe zuọ zuọ ni. Vbene u ka do ya guan emianmwẹ nọ, erriọ nene emwi, erriọ nene emwi. Ọmwa ne ọ mwẹ irẹn kpẹnẹ mwẹ vbe egbe, wẹ dẹ emianmwẹ ne ọ mianmwẹ. A wẹ na, a te wẹ na gbe guẹ ẹre nuẹn. Wa de va ẹvbo avbe koko. Ẹse wẹ ọ gha gbuẹ vbe agbọn. Okhuo ne ọ ma rẹn ne ekpẹ ne werriẹ ọgbọn. Ọ si ọma na ti blow industry. Ya ghi vbe ibiẹleka ya ne ọ la ọnọ de ya blow. Wẹ ma sẹtin blow industry ni. Who give monkey banana? Who give monkey banana? Ne uwa ya blow, a wa bẹ iruẹ wa bun wan. Oghian mwẹ na sẹ, I na talọ, talọ, talọ. Iye de wa koko otọ, iran na koko otọ do sobọ mwẹ, ẹkhu wẹ, e noise mwẹ ladian vbe obọ nọ kẹre, do va ẹvbo avbe agbọn. Ne I ya gbinna nọ, ne a gbinna gbe avbe agbọn. Ne ẹbọ ya ne iran mu gbe Iyore, ne ya do si ye uwa owa. Ne ya do si ye uwa owa. Useless woman. Avbe umuanmwẹ na. All these hungry people, I don't understand them o. Eh? Wa ru iwinna, iwinna ghi wa ru, wa wan dee. U gha fifi lele kiakia kpakpakpakpakpa. I wẹ te ọmọ wa lu okhuo na ne ọ ghi a te si mẹ, mẹ ghẹ emwi ne ovbi ẹre họn nọ. Ebe te gu mẹ a gualọ nọmba lahọ. Ovbi ẹre vbe manage. Nọ nọ i wẹ, igho gualọ khian ghẹ mẹ ba Iyore nọ. Nọ nọ i wẹ mẹ ba Iyore nọ. Ọna, vbene ọ do ya guan, vbe ya na wa tiẹn, vbene ọ wa ya guan na, nọ nọ i wẹ igho gualọ. Nọ nọ i wẹ ọmwa gbe. Nọ nọ i wẹ ọmwa gbe ghẹ, ne ọ deghẹ iyeke vbe uwu ẹbi uwa ẹre. Iran ya fẹfẹfẹ wa gba la industry. Okay, sure, I thought about wẹ industry. Emọmi, okay. Do carry ko wẹ kherhe nọ. Kherhe nọ. But today, daghe, mama, okay, ọ bọ mi moto yo, bọ mi moto rre vbe Ẹdo. U ma yan ọba owa, emọ ne u vbe biẹ, ọ ma vbe gie iran yan ọba owa. Wa gbe iki na, wa gbe iki na wọlọ. Wa gbe iki na wọlọ. Always fresh mark. Ya gualọ, Obijo, Iyore ọ khian do kie ọre, stretch mark ne ọ fo wẹ gbe a. Iyore ọ khian do kie ọre nuẹn. Wa hoho, wa vbe agbọn ne ọ deghẹ eke ọ khian vbe ju ohu. Emwa na wẹ a na gele miẹn solution gu uwẹ. E solution ne uwẹ a miẹn gu uwẹ ọghe miẹn amwẹ ni werriegbe nọ. Ne uwẹ ya zin egbe na mu ẹbọ gbe ọvbokhan ni ne odẹ a de vbe emwa na. Ne u ya zin egbe na gbe ya tie ẹbọ nẹ. Ne u ya zin egbe ne iran gele yo sha nẹ. Now you go there. U na rri evba, u na ya rri evbare. Vbene uwẹ na zin egbe na wa ti wa ro vbe okhuo ni vberriọ ni, ne ẹ dia wa dee. E platform ya, eya na wẹ ya na gele wẹ ne ọ khian ru. Ah, madam, u sorry. U wẹ sọtẹ do ne ẹvbo ima ni. U sọtẹ ẹvbo ni. A de va wua, evba, ọmwa mwẹ ne ọ khian gbuẹ ne ebi yo. Inu ẹmwa Iyore donate igho na ne ọ ya ẹvbo emwi ne ọ ma. Inu ọma, igho rẹrẹ Iyore donate ne emwa vbe ẹkpẹti ughe na. Igho rẹrẹ ne ọ donate ne ọmwa vbe ẹkpẹti ughe na. Vbe iran ya ru, mẹ ma miẹn ọmwa ọkpa ne ọ rre ẹdẹ ne ọ do kpọnmwẹ wẹ, Iyore, igho ne u rhie mẹ, I ghi ya suẹn ke I na ya be ọkpẹnẹ ne ọ ke donate igho ne uwa na. I na ya rhie otọ na suẹn abọ owa, mẹ ma he miẹn o. I ma he miẹn. Eh? Wa ru ẹse, wa ru ẹse. I na wẹ wa vbe ghe okhuo na o. Wa ru ẹse, wa ru ẹse, wa ru ẹse. Erriọ ẹdagbọn wẹ, erriọ ẹdagbọn wẹ, iran gele wa wẹ wu nẹ vbe ẹghẹ ne ọ kpẹ, erriọ I rre evba, a tama mwẹ. Eh, wẹ na wa ti wa zua vbene ne uwa bubua. U na bubua. Iye kọfia ghẹ vbiẹ, ukpẹvbo nọkhua na na biẹ mwẹ, usẹn ne ukpẹvbo. Erriọ avbe emiẹn emwa ne ọ deghẹ iyeke rhunmwuda igho a. Erriọ avbe emiẹn emwa ni fa gbe uwa la egbe vbe agbọn avbe okhuo na. Eh? Wẹ ghi rẹn ghe mẹ ba Iyore khin. Wẹ ghi Iyore ma tie uwẹ. Iyore house boy, e house girl wẹ nọ. Vbọzẹ ne uwẹ ma na call Iyore, uwẹ ghi miẹn video ni wẹ, ah, Iyore, ẹ ru a te ya wẹ, ghe emwi ne ọ sunu, ghe emwi ne ọ sunu. Since wẹ, u wa do rhie aro kọkpu, u wa do rhie dede gu mwẹ ghẹ ho. Vbọzẹ ne uwẹ ma na ghi tie Iyore, uwẹ na wẹ Iyore a te tie mwẹ nọnọ mẹ, ukpo wa wa na vbe nọnọ igho, u gualọ ne u de fa wu avbe agbọn. Ne u rhie aro kọkpọ. Ẹse wẹ a na gbuẹ vbe agbọn, ẹse wẹ a gbuẹ vbe asọn, ọ gbuẹ vbe avan, ọ gbuẹ vbe avbiẹ yọ rre. Ashawo ne ọ ma ma giagia ne oghogho, a gbe iwẹn dan. Enana ya wa ye sọkọ sọnnọ sọnnọ vbe na, wẹ wa rhan ẹvbo, ebi so ọkalegbe, ne ọ wẹ gbe do gha, ebi so ọkalegbe, ne ọ wẹ gbe, wẹ wa rhan khara, iye, eke okpia ni, okpia ni wa bẹghe ẹre. Ọ wẹ si iye mẹ, I rhie vbe tan, ne igho wu he ya gbe mwẹ. Emwa na wa ye vbe yan nene na, ikua wẹ ya mu ẹre ghi vbo. Wa gha mu, wa gha gha khuọnmwi stretch mark nẹ, wa wẹ erriọ nọ o, emianmwẹ nọ o, erere, emianmwẹ ne imẹ khuọnmwi sẹ uwẹ. I ma miẹn stretch mark vbe ọghọ mwẹ. Wa de fa ẹguae, ne ọ deghẹ iyeke ọ khian mwẹ do, wẹ sẹ wa gbuẹ vbe arria na, ọ gbuẹ vbe arria vbe, ọ vbe a gbuẹ vbe arria gbe gba wẹ nẹ. Ẹse wa gha gbuẹ ne uwẹ sẹ na ọ khin zigha gbuẹ ye ẹgbo. Ne a na miẹn wẹ, u na zin egbe, u na wa zin egbe, na wa aro vbiẹ ovbi ọkhan na, na ne ẹvbo ya wa aro vbiẹ. Wa de fa ẹguae. A rre vbe ẹghọ ni vbe ma. Wẹ ghi rẹn wẹ u wa do rhie aro kọkpọ, ne uwẹ ghi miẹn video ne uwa gu zẹdẹ ladian. Wa gu zẹdẹ ladian, okọ vbene imẹ ye, video ni Iyore mẹ ma miẹn, ne uwẹ ru mẹ miẹn. Iye bọ, iwẹ uwẹ ru mẹ miẹn, mẹ ya gualọ ghi Iyore khian. Wa, evba bota, evba bo ghe ọ fi ẹko vbe wẹ useless woman. Okhuo ne ọ ma rẹn ne egbe ne werriẹ ọkpọ. Nọ, ẹ ya winna. Ye bọ i. Iran ọgọ mwẹ mama, u tie mwẹ, iran ọgọ mwẹ. Ẹ tie ẹ yi hẹn. Ah. My sister, wẹ take it easy, la ẹbọ na bun gbe nian, la ọ. Ọ ma tie ẹbọ, wa tie oghian yi hẹn. La ọ, la ọ, wẹ ghe odọ ọba na rhia ni ya wa na. Yeah. Igbe bu wẹ mẹ, mẹ, wẹ ta. Iran wẹ ye bọ la. Ẹ tie mwẹ, ye vbene I tie ẹbọ ni wẹ. Iran wẹ ye la, ọ mu yo otọ la ọ. Ivbabọ gha la Juliet egbe, Juliet wẹ fian wua. Ivbabọ la wẹ egbe Juliet ya. Ogun gbuẹ Juliet ya. Oyi agbọn oyi ẹrinmwi. Okẹria wa wa khin sha, Okẹria. Ẹn wa rinmwian ne ọ ghi ye bọ ne ọ mu ye otọ. Ẹn wa rinmwian ne ọ mu ye otọ, wa wa support bẹ, wa wa winna. Uwẹ i na tie ye oghian yi ẹn, ọnii ọ ghi ma. Ivbabọ la wẹ egbe Juliet. Juliet wẹ fian wua, ogun gbuẹ Juliet. Oyi agbọn oyi ẹrinmwi, igho ni a donate vbe platform ọghe Princess, rhie gie ẹvbo egbe. Oyi agbọn oyi ẹrinmwi. Ye bọ, iwẹ wa gbọna yan odukhunmwu ne ọ do aro vbe ọmwa. Abota. Iran ma ka vbe tie ẹbọ ni ye bọ, ine Monica ma gbe ye bọ, ọ ma vbe yi igho vbe ya vbe egbe. Ija. Wọ́n na pa wẹ ni. Ẹhẹn, igbinna wẹ mu rre. Wa fian wu. Wa vbe Juliet ọ yan ẹmwẹ na ni de wu wa fo. Wẹ ne Iyore koko. Wẹ ne ọ ya lala Iyore ewu owa. Wa bọ la wẹ gbe, wa gbọ wẹ, ye Monica ma tie ẹbọ ne iye bọ ma rinmwian. A wa bẹ ua. Abi u de fa ua, wa gbọ wẹ Monica to gua. Wa gbe o, nzan. Wẹ Monica khian. Wa lala Iyore, wẹ ya lala Iyore ni sa. Mẹ lala Iyore ni sa. Abọ fi ẹkun lele uwẹ. Ọ si egbe rubbish. Okhuo ba tie ẹbọ, wa tie oghian yi ẹn. Ne ẹbọ ni lele wẹ. Ẹ gan gi Iyore. Ọ ghi ye wua. Te u khian rinmwian wẹ ne ọ mu ye otọ, u gie guan fo nẹ. Ọ i guan nẹ, de u tẹ ẹmwẹ ne ọ rhuọ unu. Avbe tie ẹbọ, ẹmwẹ ne ọ tota yọ ni ọ ji gbe egbe do mu ẹbọ gbe, vbene u kua sin, irẹn tie ẹbọ ni. Wa ye odukhunmwu, wa ta kẹ vbe ya. Uwẹ ne ya. Abi platform Iyore, wa na mwẹ gbele kia, ẹ wẹ ẹghẹ emwa na khin. Iran na mu ẹre ya rria na. Na mu ẹbọ gbe, na mu ẹre ya rria, ọ ma miẹn emwi wẹ vbe odọ nu, ivbabọ la wa egbe. Hello, mẹ tie wẹ vbe egbe, ẹ TikTok. You understand? Yeah. Useless, useless and non-entity. Emwi ne okhuo na ru na, wẹ na ghi tẹ vbe wẹ ta. Vbene ọ khẹke wẹ ya guan mu wa, irẹn wẹ ye bọ ilahọ. A gua guan lọghọ ba, ọ ma rẹn nẹ vbe ọ ma wẹ. A rẹn vbe uwa ya vbe ku. Wa lahọ, wa dia mu ye otọ, wa lahọ. Erriọ mẹ ya guan nian ne ọmwa. Ya kue ne vbe tẹ mwẹ sẹsẹ vbe ye vbe mẹ ba ẹre. Wetin dey ba ẹre? Iwu Iyore, ọ khian to gbe Juliet. Ọ khian to gbe Juliet nẹ, Juliet ne ovbi nene ni du gu ọ wa tie ni, nene ni ọ wa tie ni. Uhunmwu Iyore ọ gha to gbuẹ vbe agbọn, ọ gha to gbuẹ vbe agbọn. Ẹbọ ya ne iran ghi gbe Iyore ye vbe wẹ ba mwẹ ma ta nẹ ya fẹfẹfẹ. Uhunmwu ọ rhie. Ọmọ a. A na gele wẹ na ta na gbẹgbẹ na ta na. Ẹwẹ, a wẹ na gu ebe gu sama rọntiẹn. Eku abu wẹ na, ọ zẹdẹ kẹkẹ na mu ladian vbe ikọbikẹ. A na gele wẹ na gbọdẹ na tẹ na zẹdẹ, a wẹ, ọghọmwa, ovbi ẹvbo a rrie, ovbi ẹvbo na. Ọ zẹdẹ kẹkẹ a na mu ladian, ọ zẹdẹ kẹkẹ ne te va ku avbe agbọn ne te fian mu a. Ne ọ te ghi ye ke ne ọ tie vbe ẹdẹ wa gbọn. Juliet ne ovbi ẹ, oh God, mẹ i ye ni ra rre. A kua bẹ ru avbe agbọn a te ghi ye ke do. Ne ọ te ghi ye ke ọ kie vbe ẹdẹ wa. Uhunmwu Iyore ọ gha to gbuẹ. Wẹ ghi ka dẹ vbe platform Iyore, wẹ ma ta Iyore wẹ. Uwẹ sẹ na mu ke a dẹ wa lahọ. Osẹti, wẹ mute side uwẹ, iran gie uwa rria. Wẹ mute side ogie a rẹn ne mama ta. Wẹ kue rubbish na. Osẹti na, Osẹti na. Ah, ẹhẹn. Na, emwa te nu ta sin. Ọ yi mẹ ye bu. Ah. Message. Ne uwẹ lahọ, wa lahọ, Iyore mudia, a i ke miẹn wẹ I die platform wẹ, I bẹghe ighẹ ẹvbo ni bun, iran rhie akhi ye ẹmwẹ na. U mwẹ ka vbe last, mẹ vbene I ka ya ru live video ne odẹ. U mwẹ vbe gie uhunmwu gie iran, ne I ya mu iran ya rhiọn sotọ, a ghi ke miẹn wẹ I bu uwa dee. Nothing like that. U ma wẹ, u na khian ne ya tie vbe aro ẹse, vbe aro ẹse, rhie 20,000 yọ, vbe aro ẹse, vbe aro ẹse, ma bẹghe ukọn. Ọmọ a mwẹ dan, uwa mwẹ ne okhian gbuẹ ne bi o. Wẹ vbe ẹtin vbe blow vbe arria na ya vbe. Ọkhọn ne social media ya ne ọ rhunmwuda agbọn na muẹn ladian. Wa ya blow ẹ, u gua gbọn gua tie a. Wa ya blow. Uwẹ gua gbọn, wẹ gua tie a, obẹ wẹ. U gua gbọn gba tie nian, wa khian ghi ya blow ẹ, a gbọn mu yu obọ. A i gbọn mu yu obọ, u rhulẹ ladian vbe iyeke zieke. U do te emwi na wẹ ne u ta, u fi eya do wu. Erha uwẹ nian, wẹ ma ghi sẹtin ru ọnii. Ẹdo blog gbe ne ovbi adesẹ ọgbẹ a gbe wu vba, imẹ ghi gualọ vbene a miẹn ne obọ ni ẹn ni miẹn wẹ iye lahọ. Mẹ mẹ ghẹ miẹn tẹ mẹ de kọn huan wẹ nọ ni na ladian do a mu ẹbọ gbuẹ. Do a tama wẹ vbene a ya bẹn ni wọ ni san evbare, uwa rre location eni eke viẹ kia, do ọ ni san ne iran miẹn na bẹghe, emwi ne tighitighi ni nọ ru ẹko awẹ. Wa ho wa vbe agbọn ne ọ deghẹ eko ọ khiẹ vbe ẹdun, vbene ọ wa khiẹ ọre jọ na vbe industry ni. Iyọrọ ke do ye uwẹ blow. Inu ẹ ma jọrọ donate igho na vbe platform na ne ọ ya tie imoto, ne ọ ya ma. Rẹn ya donate nẹ, iyọrọ a khian de bed a donate nẹ. Ọ khian tie imoto, ọ khian de driving school, iran donate nẹ. Ọ khian tie imoto a donate nẹ. Itota evba ni ọ wa dia, evba ni ọ na khuan ighẹ. Evba ni ọ na ye uhunmwu ẹrẹ, ọ na ye esagiẹn ẹrẹ, sweat ẹrẹ ya rri evbare. Ọ na ye sweat ẹrẹ ya rri evbare. Ọ ya de emwi ne ọ mu yu o, egbe ne ọ mu ya fẹfẹfẹ o. E platform ni, ẹ ya na donate ighẹ nẹ. A i khian donate nẹ na te, gha wẹ ẹse, gha wẹ ẹse, wẹ muan, I na wẹ ba je ne wa lie ke wa bi yọ wa o, wo i. Wẹ ma ka ladian, wẹ do rinmwian emwa ne ọ gbinna nuẹn. Ọvbokhan na nẹ ne ọ vbe mwẹ rre vbe Spain vbe odọ. E live video nọ ni ru gie Iyore, ẹ nọ kia ghe. Eketi ne ọ rre Belgium, erriọ vbe va live video gie mẹ, do suẹn ne Iyore yọ, but I see the video. Wẹ sẹ okhuo na, ọ gha ye. Many people, avbe ivie ne ivie vbe ya. All of them, all the whole platform was, Mama Blue. 2 o'clock in the day, ẹmwẹ ne Mama Blue je a rre line nọ. Ọ si gba va nọ, ọ ni wẹ short video yọ. Ọ na werriegbe do viẹ ẹvbo ladian, ọ na do wẹ video yọ. Ne u do ghe evba gha kalẹ ẹbọ ne Iyore, da dọghe gha kalẹ ẹbọ ne Iyore, ẹte ne egbe Iyore ma rẹn. Now, ẹdẹ ghi gbe, you now go that place to go and collect. U na ya rhie igho, u na rhie igho emianmwẹ, u na rhie igho edede gu mwẹ ghẹ o. U na ya rhie. Ọni emwi mẹ dẹ use kaka ni Iyore gele wa ye ẹbọ viọ okhuo ni sin. Ọ i ghi Iyore wa tie ẹbọ ne oghian okhuo ni fo nẹ ghe Mama Blue, ọ na wa la platform. Evba ni na wa wẹ, evba ni na ma wẹ ẹse, ọ wa wrong. Eh? De tọ ẹre iran, eke mẹ na blame, de tọ ẹre iran nẹ Iyore igho. Vbene ọ wa ladian do wẹ video, do wẹ Iyore ọtẹn mwẹ ya rhie platform wẹ o, ne uwa ru iyobọ mẹ, emwa rhọkpa ghẹ guan jọ. Ipo, ẹghẹ ne ima ye wẹ, wa dia wa ẹgbẹ vbe matter, mẹ vbe ladian. Emwa rhọkpa ghẹ guan ya. Eh? Oye ivbi ẹre ya receive ẹbọ, Iyore ye ẹbọ viọ Mama Blue gie ivbi ẹre si. Ebọ wẹ, wẹ i gho ya igho tọn ne Iyore khian ghi donate nẹ. Evba mẹ na blame irẹn. Eh? E Mama Blue ladian, ọ guan jọ na Iyore do rhovbiẹ, egbe ye gha vbe rhovbiẹ mẹ o, mẹ mwẹ problem, because etu ẹ ne ọ kotọ mẹ ghi mẹ mwẹ problem. Si gbo si lẹghẹ ma vbọ ikhin. U ma understand? Vbe vbene okhuo na, vbene uwẹ ghi rhie evba ni ya beg igho ni. U ka ladian vbe live video. Avbe etẹn mwẹ miẹn vbene uwa hia ya gbinna mẹ. Abi uwa kha gu ma bẹghe. Emwa ne ọ vbe send ọghe Iyore guẹ, ne uwẹ ma send ẹre guẹ, wẹ Iyore ro. Abeg, una dey power tap, abeg. Emwa ne ọ vbe send ọghe Iyore guẹ. Vbọsẹ ne iran ma na vbe send ene emwa ya vbe a ru ne iran ya gbinna nuẹn, vbọsẹ ne iran ma na send eni guẹ ne u de va gu avbe agbọn. Iran ma send ọni. Iran ma send ọni guẹ. La wa ye odukhun, wa meet, wa la wo wo, wa la ye na mẹ vbe je mẹ wa. Ọ ya mu wa tuorre. Wa do a fian ota ye ọmwa nọ, I like ẹre. U ma understand? Wẹ ma ghi ladian live video, ne uwẹ tama iran wa ni gbinna mẹ, wa ya wa wẹ ẹse. Vbene uwẹ ya guan mẹkẹmẹkẹ ni, ne ọ ru ne uwa ẹghẹ vbe uwa, wa lahọ, ọkpa ma ya khin. Vbene I ta ni wẹ egbe obọ Iyore na, ẹ i ya na miẹn solution. Wa lahọ, kemwikemwi ne I rhirhi ru, wa ya bọe, wa ya bọe, wa vbe ya bọ imẹ, tobọ imẹ ne ọ vbe ladian, wa lahọ. Vbene uwẹ gha rrie ọghe Iyore ni, ọmwa rhọkpa i ghi guan. Even sẹ vbene Iyore kue vbe rre ovbi Mama Blue, ne u hin odukhun. Ah, Iyore, la wowo vbe iye mwẹ, do gele ru wẹ sẹ ne amẹ ne ọ fu mwẹ egbe rre. Ẹ ghi tie ẹbọ ne iran. Emwi ne iran bẹghe, wẹ ghẹ vbene uwẹ vbe ru ẹghẹ, erriọ ọmwa vbe a vbe ru ẹghẹ, la ọ ye. U rinmwian, because ọmwa ọmwa khin. Ọnii ghẹ i tie ẹbọ ne Mama Blue. Ẹ ghẹ ghi tie ẹbọ nẹ. Ne u de eva wua vbe agbọn, ne uwẹ sẹ oghodan vbe agbọn. I ye repeat, uhunmwu Iyore ọ gha to gbuẹ vbe asọn, ọ gha to gbuẹ vbe avan. Kẹkẹ uhunmwu Mama Blue, uhunmwu Mama Blue, ọ to gbuẹ vbe asọn, ọ to gbuẹ vbe avan, ọ to gbuẹ vbe yeye. Kẹkẹ uhunmwu imẹ ni ye bọ, emwa ya ne ọ gbinna nuẹn dandan, vbe live video na dandan, uhunmwu ima ya khian to gbuẹ na okhuo, Juliet. Ọ khian to gbuẹ. You no see your life. Wẹ ghi gie okhuo ni rre ovbi Mama Blue nẹ, wẹ na rrie evba, ọ na ya rinmwian igho. Uwẹ ya beg, you go beg na. You go beg. Iyore vbe ta wẹ, iran gu gualọ ne ọ ba wẹ. De emwi ne ọ si egbe ọnii rre. Irẹn rhie uwẹ ladian nian. Irẹn ti, ah, God o, see disgrace. See shame and disgrace. Ah, God, iye mwẹ. Ah, erha uwa ye a. Wa ni wa wẹ drama na, wa ni bu uwa ho hua sha. Uwa ho hua. Vbene iran wa ta wẹ half of that 99 vbe member Iyore wa khin, they no lie. They no lie o. They no lie. Wa de eva wua vbe agbọn. Wẹ sẹtin vbe grow. Ẹmwẹ ukpagbọn vbe gbuẹ. I wa ya gbalẹ eto ne ye mose mose. Ọ miẹn ja, ọ miẹn jọ. Ya ye igho ne Iyore rhie nuẹn na, ya ya dọlọ egbe yi. Ya ya gbe nene emwi ọfo, ẹ worry. Ma vbe rhie ọkpa rre nodẹ. Wa rhie orhiọn yọ. U lẹ alubara fresh one ọba ne u lọ, u lọ ba, u ya wẹ, u ya wẹ, u ya lọlọ, u ya lọlọ ọfo. Ọfo wọn, wa va wua vbe agbọn ẹwe, wa deghẹ iyeke deghẹ okhiẹ vbene industry gbuẹ ye corner na. Industry ni ọ gbuẹ ye corner. Ya ghe woman na nẹ, ne ọ rẹn ẹbọ, na, ne ọ ye na gha half caste. Go see as e dey blow. Ya ghe wọ blow khian dẹdẹ ne ọ la ọmwa, ma equal up to 2 years, ne I ke miẹn or 3 years, ne imẹ ke miẹn miẹn owa na. Wẹ ma bẹghe wọ blow ẹ. U ma, u mwẹ ne u je. U de vbe ba rhuarhua vbe gai, ẹdẹ ne a vbe mu wẹ ladian, iye wẹ ya ye tọghọ, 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 vbe na okhuo ne ọ de ve vbe wẹn, ne ọ de ve vbe iye. Iye na okhuo ne ọ de ve vbe iye. Wa ho wa, ne ọ mwẹ emwi ne ọ ta ne ọ guan yọ ni drop ni, rhunmwuda ẹmwẹ okhuo na mẹ i te ta gberra enu ẹghẹ ne ọ khin, 'cause ọ kpọnmwẹ uwa vbe na gha hẹn. Ọ ma rrọọ ne ọ guan. Bẹsi de. Ẹyan wọ. Ovbe. Emwi na na ni, ọ mwẹ emwi na gele ya kpẹre. Ọwọ wẹ mianmwẹ nọ ni. Abẹbọ na suffer for that side. I te emwi ya ibiẹka ni, ibiẹka ni. Abẹbọ na lo na o, abẹ I dey live. Iwẹ ọ gele mwẹ emwi nẹ, ọ mwẹ emwi ne iran ya gele kpẹre, because Iyore ovbi ẹre. Ọ ma emwi ne ọ miẹn ọta. Ọ ma khẹke ne ọ gbe ye ẹse. Because Network ọrriọ wẹ tuorre o, ẹ i mẹ. Please, person, ọ vbe rrọọ ne ọ guan. Ye bọ iko yọ o. Ọ ye ọbota. Ọbota, kọ. Kọ, mẹ nọ Sister Dolly Ọguan. Emwi ọkpa ni miẹn mwẹ mwẹ, ẹmwẹ okhuo na ne iran wa ta na. Vbọsiẹ ne emwa hia na i wa tie ẹbọ ne okhuo na na, because ẹ ba, ẹ na, okhuo na suẹn aban nọ na ya miẹn stretch mark na vbe gbe ẹre. Why is it eba mwẹ stretch mark na ghi tu kpẹ mu? Because ọ ka mwẹ stretch mark na, ne imẹ ya rẹn okhuo na, ma mwẹ ẹghẹ ne ọ ma ya mwẹ stretch mark. Emwi ne ọ rre ọmwa gbe, a ya gie ọmwa. Emwa gha guan, iran dey careful because okhuo ni wọ ọmwa, ẹwaẹn vbe respect, a ya gu ẹre guan. Vbe a na wa miẹn ọre wa sẹ ọghe social media, ẹbọ, ẹzọ, iran gha rhovbiẹ egbe, ọ ye vbe na miẹn wẹ, iran ghi vbiẹ do, iran ghi khuo. Ọni is very, very bad. I wa miẹn emwi na na. Iran gua mama, iran gua mama, mama. Mama, mudia, mudia, mọmi, mudia, mudia, mama. Ihe emwi ne u ta. Wẹ emwi ne ọ sunu. Mama, tama wẹ emwi ne ọ sunu, okhuo na. Ọmwa ne imẹ wa vbe wẹ ọkpẹ ne ọ ke vbe mu drama ẹre nọ. I ka kele wa miẹn stretch mark na vbe egbe, ọ lele te ọ ma yi ẹsẹ vbe ne ọ do a je na. Wẹ mọ ne egbe ya khian ma, erriọ egbe vbe ya, emwi igho gha vbe ya ladian vbe egbe. So, vbe ọ sunu, ọ ghi mu drama ne ọ ru na. Iyore na muẹn ladian, Iyore na gele tọtafọ na gbe ọgbẹ iyeke. So, emwa ni bun na do le evba do miẹn the video. So, ẹvbo ya miẹn the video, ẹvbo ya gha lele Iyore ikhọn, a na gha rhovbiẹ Iyore, wẹ ẹmwẹ right ne ọ do ya rhovbiẹ okhuo na, because ọ ma rẹn emwi ne ọ sunu. Egbe wọ mwẹ. Ya mwẹ stretch mark na vbe yan na. So, ẹvbo ya na do, dan ya mama na, ẹvbo ya na do aro vbe Iyore, which okhuo na na do ladian. Okhuo na na do ladian vbe live video do ta wẹ, de vbene ọ si ẹre ne irẹn ekpe na na rhie irẹn gbe, ẹ ka te rrọọ, but ọ ma wa do sẹ vbe yan na, vbene irẹn do ya khuọnmwi irẹn, ne a ma na gha miẹn vbe live video 2017 stroke 2004, a ma gha miẹn irẹn, because irẹn khuọnmwi irẹn miẹn, irẹn khuọnmwi ni, ọ werriegbe do mu nene ni ka bọ do ladian. So because of that one, nene gha dee, nene do ru video je, wẹ ya ne gha ru video, ne gha rhovbiẹ, a ne gha rhovbiẹ Iyore ne ọ mu video ladian. Danmwehọ mwẹ na. Ẹ wẹ ya ne gha rhovbiẹ Iyore ne ọ mu video ladian. Wẹ na i do ta nẹ wẹ, the condition yẹn, vbene ọ ya ta mama, ọ i wa ta mẹ vbe gha ladian vbe aro imẹ. I miẹn the video, mẹ miẹn the video, I vbe miẹn ọghe Iyore, even ọghe Iyore mẹ ka miẹn. Okay, mama, vbe miẹn ọghe Iyore ni, Iyore ni sef. Vbe miẹn ọghe Iyore ọtẹn mwẹ, I was embarrassed. Because oghi ọsiọmwa gha mọ ọmwa gha kọ ọmwa wia. Oghi ọmwa gha ya tọ ọmwa tọ. Wa i wa mu okhuo ọba vbe ovbi Ẹdo, u wa mu, u wa zansan, wa vberriọ ni, rhunmwuda u gualọ followers. Ẹ ma bo guan nẹ, ẹ ma bo guan nẹ. La wo wo wa bota. Mama, wẹ danmwẹ imẹ nẹ, mama. Ẹ, mọmi la ẹ, mọmi la ẹ. Okhuo ni nọ do guan ọba ni do vbe ovbi ẹre. Hello, hello, mọmi. La gu mwẹ zẹgẹ guan. Okhuo ni nọ do guan ọba wẹ Iyore ovbi ẹre, ogun ọba gha gbuẹ. Wa sunu wu. Ku uwẹ ke Juliet ke Iyore, odẹ ọkpa wa la, uwa sunu wu, wa gbe o. Avbe okhian ọba in disguise. Okhuo ni nọ ka yan odukhunmwu ba nọ wẹ Iyore ovbi ẹre, ọ ma he te emwi dan. Wẹ gbe yan odukhunmwu na na do wa mẹ. Mudia nene, mudia nene, gu mwẹ gu mama guan nẹ. Wa mudia, ẹ na na rhovbiẹ egbe, ọni ọ fiẹ ne imẹ nẹ participate. Vbene iran ya rhovbiẹ egbe. Ọ ya na rhovbiẹ egbe, wẹ mẹ ghi mẹ sikọ ne okhuo na. Na, a donate nẹ. Mọmi vie nọ. A donate ne okhuo na, a donate nẹ. A gha donate igho ne okhuo na, mẹ na ke donate igho ne ọmwa. Abẹ mẹ ko na. Wa guan, wa do gu ghogho yọ. Ẹ na ke donate igho ne ọmwa, wa vbe ziengbe na. Mama mudia, mama danmwẹ. So, de emwi ne ọ ghi si ẹre na, mẹ ya ta kpakpa, this woman, mẹ a ta mu wẹ na. Now, Iyore na werriegbe ladian do wẹ live video wẹ. Ọ ma rhie sunu, iye bo explain. Ọ ziengbe ne ọ gie explain ma rẹn. So, sunu, iye bo wa ta de na. Wa gia fue, wa gia kota. Ma ta ya mu wẹ tuorre, wẹ gi mẹ guan. Vbe sẹ wo ya bọ. So, vbe ọ sunu, okhuo na, ọ na do wẹ live video ni, ọ ghi wẹ live video ni, emwi ni na werriegbe provoke ẹvbo hia, a na do ladian, agbọn ya na gha rhovbiẹ Iyore. Iran hin odukhunmwu a rhovbiẹ, Mama Blue, iran, eni ya fẹfẹfẹ, avbe ne ọ respect ẹvbo hia, wẹ Iyore gheghe mu okhuo na ladian in a way ne ima ma like. So, Iyore na werriegbe ladian, wẹ irẹn te apologize nẹ. So, emwi ne ọ si ẹre ne irẹn ke na apologize nẹ, irẹn rhie ẹre ladian, a ma te rẹn vbe drama, ne ọ ghi rhie ẹre ladian nian. So, for that simple reason, ọ khẹke ne ọ kpọnmwẹ irẹn. So, ẹ te mẹ ghi ghe, emwa ya ne ọ te gbinna nẹ, ẹvbo ya wa turn back. A ghi mu ẹbọ gbe okhuo na, ẹ na wẹ, I go find out. Ẹ mẹ ghi ghe video Salọkua, okhuo na na wa rrie platform Iyore, ọ na ya tie wa la wa wẹ ẹse. Wa wẹ ẹse na wa donate igho nẹ evba. And rhunmwuda uwẹ na gbe Iyore nẹ ẹdẹ a dee, emwi ne ọ khẹke ni khin mama. Emwi ne ọ khẹke okhuo na ru na. Okay, ọ ma wẹ vbe ọ send video ne Iyore ya rhovbiẹ uwẹ gie uwẹ. Ọmwa ni ma ghi vbe send ne ẹvbo hia ya koko gbe Iyore koko gbe, a ma ghi send ẹre guẹ, ẹ i na wu uhunmwu Iyore ọ to gbe Juliet na. Uhunmwu Iyore ọ to gbe vbe asọn, ọ to gbe vbe avan, ọ to gbe vbe avbiẹ yọrre. Uhunmwu ima ya fẹfẹfẹ ne ọ gbe na nọ vbe social media, ọ khian to gbe Juliet ne ovbi ọmwẹmwẹ. Ọ khian to gbe. Ne ovbi Elao. Ẹhẹn, ovbi Elao wa tie irẹn, wẹ sẹ ovbi Elao wa. Wa gu mwẹ te emwi ne imẹ vbe rẹn vbọ. Vbe ọ sunu, ẹmwẹ na ghi ladian, I ma guan yọ. Ọ ghi vbe owiẹ na, I ghi ghe ehia wa ye gbagbagbagba, ẹ na do wẹ. Iran na, I na wẹ agbeda ne iran na. I na wẹ usun iran na, ọ wa kpe obọ lele Iyore, la wo u gha la do uhunmwu mute, u ma na mute ya fi uwẹ ya fi ya. So, I na wẹ iran na, I na wẹ iran kpe obọ lele Iyore. I na wẹ okhuo na nian, I na wẹ wa wa gha ẹre nian, I na wẹ Iyore a tie ẹre ban, ọ khian donate nẹ. I na wẹ ọ ya miẹn Iyore ghe rhunmwuda wẹ, oghian baba. Oghian, that is, ọmwa mwẹ ne ọ ma oghian baba, I na wẹ iran ni bukhin, I na wẹ iran mu Iyore vbe obọ. Mẹ ghi wẹ video ni nẹ, I na wẹ ọ body shame ẹre, ọ ye emwi ne ọ rrọọ egbe gie, ẹ te ọ ma danmwẹ, ọ danmwẹ, but ọkpa iran ya khin. Iran ya na support Iyore, ya sẹ egbe W for wotọ. Iran tie mumu Iyore, vbene Iyore wa rrọọ kpẹ yan, vbene Iyore rro sẹ. Ya sẹ egbe 4 days ago, ma na Iyore rro da ẹguae. Ẹna bọlọfua. A ghi zẹ kpe, ma na do laghe Princess JJ. Ma ghi laghe Princess JJ, ma guan ni, ma mu ẹbọ gbe Iyore ne ọ sẹ uhunmwu. Evba ni, ọmwa na do wẹ, Iyore wa rre ovbi ima vbe odọ, ọ vbe ovbi Mama Blue. Ẹmwẹ na si ẹzọ, ọ te si ẹzọ ne ima vbe Mama Blue, I na wẹ Mama Blue. Ẹghẹ ima na gbe Iyore ghe, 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 ghe. I ma ho ni I guan kan dọ, mẹ na tọ ni Mama Blue na yin odukhun. Ma na do settle ẹre, Mama Blue na wẹ vbene ọ ye na, vbene Iyore ya body shame okhuo na, vbene ọ ya gie agbọn, emwi ne ọ rrọọ egbe, a ma rẹn ne ọ khian zẹ. I wẹ ma ni ivbi Ẹdo, ma donate nẹ, ẹ na wẹ mama, a donate nẹ, ẹ problem. Wẹ ne okhuo na, irẹn wẹ ọmwa mwẹ iran khin, iran ni bun vbọ. Iyore a wa tie ẹre ba na wẹ iran donate 1 million nẹ, ọ wa ikue. So, Mama Blue, igho vbiẹ rẹ irẹn ọghẹ, irẹn na i wa i call uhunmwu dan na ghe Juliet ne ovbi Elao. Ọ ghi call ẹre, ọ wẹ, e network mwẹ, vbene ọ ya guan sef alone. Very ungrateful, vbene ọ ya guan vbe voice ọghẹ. E mama na ghi mu ẹre ye speaker rẹ, a sẹ kpe mama na wẹ, ẹmwẹ e network. So mama na wẹ ne imẹ guan, I na wẹ ya guan, mama na wẹ ne I guan. Irẹn wa dẹ voice record yi vbe WhatsApp ọghẹ. So anything I ta, ọ wa, irẹn send ẹre gie vbe WhatsApp, ẹmwẹ na I gha guan. I na wẹ, my sister, I na wẹ ma donate nuẹn, ọnii problem, ma yi igho nuẹn, ẹ tu nẹ ma igho. Vbene Iyore ya ru wẹ, a i ru ọmwa ẹre, I na wẹ a i ru ọmwa ikpia ya wa ẹre na, a i ru mwẹ ikpia ya wa ẹre na. I na wẹ, sokpan, ẹ ne Iyore do tie wẹ, Iyore gha tie wẹ, ọ khian do disgrace wẹ, igho zẹbu, ọ khian donate nuẹn. Ẹ rhie, ẹ kue, ẹ gi ma miẹn wẹ vbe live video ọghe Iyore, ma gbuẹ. Ma ru video. Ma i ru video fo, ma ke ru video fo. Juliet ne ovbi Elao, irẹn vbe ọ ghi Iyore nẹsi ne oghian ọba. Mẹ na ladian, mẹ na sẹ phone ye owa, mẹ na dẹ emwi vbe, mẹ na dẹlẹ emwi. Imẹ ghi wa la owa, e phone mẹ vuọn nẹ sin. Vbe ọ sunu, iran wẹ, uhunmwu dan na ghe Juliet ne ovbi Elao, ọ wa rre ọghe Iyore. Do you know wẹ Mama Blue, ọ na donate vbe platform ọghẹ? E Mama Blue ghi vbe rhie ọghe ọtẹn mwẹ ghẹ, Princess JJ, ma ya gha rre evba ni. Ma na vbe donate nẹ, ma enẹ ọ donate nẹ evba ni. I na Can you imagine? Mẹ na do tie ẹdẹ ọkpa nọ ghi họn ẹse, ma na wẹ ne ọ rhie nọmba ẹre gi ima. Okay. Then, ọnii na wẹ iran ka call ẹre nẹ. Vbe ọ ghi yi mẹ ya mu ohu na nọ, yi ma ya mu ohu. Iyore agbọn ya ẹghẹ ta mu ẹbọ gbe vbe uwẹ do igho oghian ọba ẹre nọ. Dẹdẹ gbe Iyore ya rro. Ya sẹ gbe ikpẹdẹ nẹ ne ọ gberra. Iyore wẹ ẹbọ na viọ ladian vbe uwẹ do. Owa iran na tie ẹre, ọ wẹ owa iran ọ khian ke suẹn agbele. Ọ tẹ vbe iran blog ẹre. So, ẹmwẹ na wẹ, iye mwẹ, mẹ wẹ ẹse ne uwẹ. Mẹ ne ọ si mwẹ osẹghẹ do, mẹ wẹ ẹse ne uwẹ, wẹ ya ya kpọnmwẹ oghian ọba. So, ọ siẹ, la wo wo ọmwa ne ọ vbe ivbi ye odukhunmwu na, wa khian wa guan, wa guan sẹ, wa guan ya ọghe iye mwẹ ne ọ ma gẹ mwẹ. Wa gha guan ye Juliet ne ovbi Elaọ nọ ma, ghe mwẹ. Because a ru ọmwa rẹn ikpia ya wa ẹre na. Ọmwa to mwẹ ni si uwa rhunmwuda ovbi Ẹdo nọ. Ẹ i mẹ ya wẹ ọma, ne ọ mwẹ wẹ, ẹ i mwẹ ọmwa blue ya wẹ. Iran wẹ okhuo na ne uhunmwu dan gha sha wẹ unu ne ọ wia, iran wẹ unu ẹn ghi wia. Iran wa miẹn ọmwa ne ọ lele la sẹtin, a kọn ẹn wia. Uhunmwu dan na ghe Juliet ne ovbi Elaọ. Iran wa ghi wa la ghi Iyore, ọ na rre ovbi oghian Mama Blue. Ọ na rre ovbi agbọn ya, Iyore na wẹ ne ọ suẹn mu ẹbọ gbe emọ ne ọ biẹlẹ. Ne ọ ghi rre ovbi irẹn sin. Emwi na na yin ẹwẹ ya ni do gbe, emwi na na gba vbe uwa. Ọ gba vbe uwa nian. Ẹki ne Juliet ne ovbi Elaọ do na, mẹ ne ovbi esese ese, mẹ i wẹ iyobọ ne Juliet ne ovbi Elaọ, Juliet ne ovbi Elaọ ya kpọnmwẹ oghian ọba. A na i miẹn wẹ te Juliet ne ovbi Elaọ, te ọ ghi tie ẹbọ, ọ ghi mu ẹbọ gbe ọmọ ne ọ biẹ, e platform oghian ọba, emwi ne ọ gba nua. Okhuo ọkpa, la wo wo ye da vbe ọ. Okhuo ọkpa ghi ta ẹmwẹ na ba, ima ọmwa ne ọ ta. Ọ wẹ bank donate. Madam, wo ni gu wẹ guan. Emwi ne uwẹ ta ban, Osanobua ne ọ la wẹ igho ne u winna, u ya ya donate ne ọ vbe oghodan. U donate igho ne uwẹ winna, ne uwẹ wa winna vbe owiẹ vbe avọn, u ya ya donate ne oghian ọba. Ivie, ọni sẹ ẹ tie ẹbọ nẹ, because ọ ma rẹn emwi ne ọ sunu. Because enough is enough o. Imẹ de ne uwa ya vbe guẹ, ya i de uwa. Because they support Iyore wa ya khin. Juliet na kọ ẹwia. Vbene uwẹ 15 years ago, abi 10 years ago, ọ na tie mwẹ vbe industry. Ọ wẹ, a miẹn ọmwa ne ọ lele la sẹtin, iran wẹ te unu ẹwia. Titi wẹ ne ọ ma ya wẹ emwi. Orhu eva a gui. Orhu, a third person gha sẹ, orhu ogie gha sẹ, wa, ọ wa dọlọ jọ. Mama, la wo wo na, na wa dọlọ yi, wẹ ma ni mẹ ya. U donate ne okhuo na o. Iyore o, ọba o. Enena ya, ọ ye khuo emu ima ni vbiẹ dọ, ọ ye khuo emu ima vbo e. Because ẹ i vbiẹ dọ ọkpa rre platform na, ivbiẹ dọ a wa sẹ bẹ ọ ghi vbiẹ dọ ẹzẹzẹ ogun vbene a tie ẹbọ ne egbe, tie ẹbọ ne egbe. Emwi ọ vbe ya rrọọ nọ important sẹ ni nọ khẹke ne ima ta. Ọ gbe Juliet gbọbọ yọ a o. Ọ gbe Juliet. Anybody no support. Hello, sister. Sister. Idanmwehọ. Mama, guan idanmwehọ wẹ. A rẹn emwi ne u ta, ma rẹn emwi ne u ta. Wa rẹn emwi ne u ta. I ma. Ba ma ọna, ba ma ọna. Mama, ma rẹn emwi ne u ta, ma rẹn emwi ne u ta. Eya. Ma rẹn emwi ne u ta. Mudia gu vbe ghẹ, eve speaker vbe ladi na. Eba ma ọna. Eba ma ọna, ọ de emwi ne uwẹ ru rria, tete. Okay. Emwi ni ta, emwi ni ho ni ta mẹ sister ni ne ban nọ wa gui. Wẹ tobọ uwẹ, wẹ rẹn ghi ma gha mwẹ ọmwa vberriọ ni vbe ẹvbo ima na. A miẹn ọmwa ne ẹ fi unu gie. But iziengbe, agbọn hia ya sẹtin, ebe iziengbe, agbọn hia ya sẹtin lele, na ghẹ miẹn, na ghẹ offend egbe. Ọ ne ọmwa ni ghe dughẹ do a yoya ne ọ ma khẹke ne ọmwa. Ọ ghi Iyore ne ọ rrọọ, ọmwa ne ọ guan anyhow ẹre nọ, agbọn hia rẹn nẹghẹ erriọ ye. Ọ guan anyhow, ọ insult ọmwa anyhow. Okay, okhuo na nian, ẹmwẹ okhuo na nian ne ọ do si ẹzọ na nian, ke ne ọ donate nẹ nian ke okhuo na, irẹn tobọ irẹn vbe rhie abe. Emwa sinmwi oseghe ne uwẹ, wẹ vbe werriegbe kpa, wẹ ya di gian ye ototọ ọmwa ne ọ gha tie ẹbọ nu. Avbe emwa ladian wẹ ẹbọ na tie ne uwẹ ni, oja na rriọ wẹ ni, ẹ ma, wẹ i wẹ nẹ nian, wẹ, uwẹ i te ya lalo ni sọn ọmwa ni, wẹ ma ghi vbe ẹdẹ i vbe think wẹ, emwa na ni sinmwi oseghe mẹ na, ọ khẹke ne I vbe danmwẹ iran. Gu mwẹ tama iran rhie otọ nẹ, ne I vbe mu iran rhie otọ. And Iyore to, Iyore sef, to, wẹ a han gue dobọ ujoja ne Iyore. Iyore, wẹ a rhie boycott gie Iyore, vbe emwi ne, vbene ọ ya molest wẹ. E government ọ fian igho mu nuẹn. So, ọ sẹ ne I na khama sister ni ne ba, sister ne u ziengbe. Ọmọ, ọmọ, understand me. Thank God you understand me nẹ nian. Wẹ vbe ẹmwẹ na, ọmwa ne ọ miẹn ọwọn. Mẹ wẹ, ogun ọmọ sokpe Juliet ne ọ vbiẹ lahọ. Ogun khian gba Juliet ne ọ vbiẹ lahọ ye ẹgbo. Mẹ de ni evba khuẹ, wẹ ne irẹn ziengbe, irẹn ma miẹn emwi. Ọvbokhan ma wẹ emwi ne ọ lọghọ, ọ na yo ovbi ọwẹ ne ọ dọ. Ya okpo ni egbe ka mẹ ghe Juliet ne ọ vbiẹ lahọ. Wa la o, wa la o, wa la o, wa la o, wa je vbene egbe ya tọlọ, ma ya tọlọ, ya tọlọ. Okay. Wa la wo wo, Ẹdo wo ovbi ẹvbo a rrie ovbi ẹvbo ọta, a ma yin sẹ ọ si ẹmwẹ rre. Ọ ru nọ, ọ ru nẹ, wa la. Yes. I miẹn amẹ ye. Vbene imẹ ye. Sala, unu mu ye otọ, la wo wo. Vbene imẹ ye ni, wa gu mwẹ guan. Vbene imẹ ye, ivbi Nigeria, iran miẹn 100,000 vbe obọ ọmwa, okay. Wa wẹ ne iran gbe ọmwa, wa rhunmwuda 50,000 naira, iran yo. Iran yo. A ma wẹ, rẹn wa fian bẹghe alert, alert, ọ bẹghe igho. Rẹn ma ghi emwi ya ru, ọ na yin unu uan. You understand? So, wa la wo wo. Teta vbe ne Nigeria rhie ya mwẹ ya tian ni ma rẹn. Teta vbe ne ọ rhie ya mwẹ ya tian, iran i wa sẹ evba ne iran wa zua, iran wa bo zua, mẹ ma rẹn. Teta vbe ne ọ rhie ya mwẹ, ọmọ mwẹ ya khin. Wẹ wẹ. Ivbi Nigeria, ọmọ mwẹ ya khin sha. Ivie kọ, ọmọ mwẹ ya khin. Ọmọ mwẹ ya khin, mama. I ma muẹn, mẹ ma muẹn. I ma muẹn. Mama, ivbi a ma kọtọ, mi a kugbe, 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 ya diguẹ ne ovbi ọba. Mudia. Wẹ mudia, da dọ ghẹ mwẹ wẹ, vbene ọ ya wẹ ni, wa go khuo ni. A kọ vbe na ta ma ta. Ikue, ikue. Ivie mudia nian. Ikue, ikue. Ivie wẹ mudia. Juliet ne ovbi la ogun ọba gha gbuẹ o. Ogun gha gbuẹ ọba gha gbuẹ o, Juliet ne ovbi la. Ikue o, ikue, ikue. Ivie vbe ugbẹn ọba, ma gba danger o, ma gu mwẹ guan nian. Ẹhẹn, erriọ miẹn ni ta gbe, irẹn ọ ghi ma. Ma miẹn ewu-ma na, ọ mwẹ social media vberriọ. Iran wa gbe ikun ne irẹn la wẹ, vbene imẹ ya ghẹ eban, irẹn ma rẹn na ye. Vbene imẹ ya ghẹ eban. Ẹhẹn, iwinna egbe irẹn, because wa ghe wa ladian do wẹ video, wẹ ne ọ mwẹ iyobọ ne ọ rhie ne irẹn. Anywhere irẹn na miẹn iyobọ, irẹn a rhie. Wa ma understand, wa la wo wo. I ma wẹ ne uwa ẹgbẹ, wa vbe gbe kherhe, wa vbe si ẹre. Ọmọ a ni da da vbe debe da khian ọnii sa, wa vbe gbe kherhe, wa la wo wo. Ẹgbẹ wẹ na vbe gbe kherhe. Ya. Ọna, mama Blue, ne ọ ghi wẹ na donate nẹ. Ẹ ye ghi tie ẹbọ na, emwi na ni gba, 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 ya ta ẹse mama ni, ha. Ẹnu kọkọ mọ. Wẹ ne ọ ghi na wẹ iran vbe gbe kherhe iran sẹ, because ọ wẹ emwi, ọ wẹ emwi a be emwi ku nẹ. You understand? So, iran te wa khama iran ne iran wa ẹwẹ vberriọ ni, da dọghọ yan platform ọghe mẹ ru video. Ẹhẹn. So, iran vbe, de na kpa iran vbe ya gu ẹgu ye. Ọkọ ni ma mẹ ne tie ẹbọ nẹ, ne tie ẹbọ nẹ, okhuo ni ghẹ, ọ ma ne tie ẹbọ nẹ. Mama Sweet, uwẹ na kpa, ọlọghọ. Wẹ ni Ẹwẹ ghe Mama Sweet, Mama Sweet, ọtí bẹghe ẹkpi, ọ ya ọvbe nọ, ọ ma gba mẹ. Wẹ ma gba mẹ, mama, la ọgọ wẹ ni kugbe baba nu ẹwẹ. Wa la wo wo. Emwa ni yi kuare ya titi ẹ te ne yọ ya tọ na do mu ẹrerhe gbe otọ. Wa la ọ. Wa la ọ. Wa gbele ya. Anybody ne wa rhirhi fi ẹghẹ onisan. Ne wa fi ẹghẹ onisan in the name of culture. Ogun ọba wa dele yi wa ya. Ẹdọvbe, ẹyi Ogun ọba wa dele. Ẹyi wa dọvbe. Vbene uwa wa gbẹ vbọ, ẹyi wa dọvbe. Wa gbẹ for 1 week. Egbe ma ra khuo ni vberriọ, ẹ o, wa gbe, wa gie, a gie gbe. Ọkọ na fian wu. Emi ọmọ Yorùbá ẹgbẹ́ ni okhian gbẹ di ne ivbi ghe Juliet ne ovbi la. Ivbi Nigeria, ovbi ẹre uwa vbe iye wẹ a gie ovbe Nigeria ke ya rrie ọghẹ vbọ. I ma rẹn ọmwa ne ọ gbe iran vbe Nigeria. Iran ne e dignity iran wa mu fua, ẹkpẹn ne egbe iran mu fua. Ọghọ ne uwẹ fu ogho yi iran. Mẹ gbe iran, e stretch mark ni ẹ fo, ọ wa rrọọ, vbe ọ lele ladian, vbe ladian. Mark ni ọ khẹ wa gbe iran di ne ivbi. Wala wo wo, wala, wala. A dẹ gbe ni vbe disease ni. Vbe ima ghi ru, vbe ima ghi ru, Mama Sweet, iye mwẹ, I vbe donate, vbene khẹ vbe ye, I na wẹ ne I vbe donate. Mommy Sweet, Ivie wa control ma. Ivie, Ivie, ẹse wẹ gha gbuẹ, ọ te a vbe kẹ wẹ gbe. Ne ẹse vbe a ya gbe mwẹ, ọ i gbe, a vbe de khọ mwẹ ye nọ. Ne ẹse vbe a ya gbe mwẹ, ọ i gbe Juliet gbe ọmọ. Ọ gbe Iyore ne ọ ghi ọba. Ẹse wẹ ghẹ gbuẹ o, because ne Juliet wẹ sẹ na khian khin zigha gbe ye ẹgbo. Imiẹn i te gha mẹ nọ ya kpalọ kua, 'cause uhunmwu irọ nọ gba ẹre, ọ wa kpalọ. Ya rrie hospital, iran wa fian ọbe vbe eva kua. Iran wa kpalọ ẹwẹn, iran fian ẹwẹn vbe eva kua. Emwi ọ khian ye vbe ne ọ ma na wọn ni. Ọ fi ọde yi. Ọ fi igbo komu. Iran kpẹvbe kpẹ la. Ọ ya fi obọ ẹre, iran wa gia gia kua. Iran kpalọ ẹwẹn eva kua. Ọ khian, ẹgbẹ khian na khọ. Iran gha fi obọ fua, vbe ọ hian ya rrie evbare. Iran wa fian obọ vbe iran fian ẹwẹn vbe eva. Iran ma na fian emianmwẹ ni fo vbe egbe, ọ viẹ nọ, wẹ ma bẹghe nene. Wẹ ma bẹghe nọ. Ọ ye viẹ, viẹ. Ọ ye viẹ, viẹ. Osanobua, gia gele dẹ. Emwi ne ọ wa mu ladian ni khin. Ọ mwẹ emwi eso a vbe mu lẹ. A vbe mu lẹ, ọ ma mu lẹ. Ọ ma mu lẹ. Ọ na do mu ladian, ọ wa dada. Ovbi ẹre wa ghe obọ, ẹghẹ ọmọ nẹ, u gha bi. Iran wa nuẹn, iran wa miẹn vbe eni ọkpa khuọnmwi. A wẹ te unu ẹre wia, a wẹ ọmwa unu. Awẹ ọkhọkhọ ya wa wulo. Awẹ ya sẹ egbe ọmwa na gbọn, awẹ ọmwa nu, awẹ uwa ẹko, uwa wa yọn. Yo wa, yo wa, yo wa. Uwẹ kuẹ, stretch mark vbe rre uwẹ kuẹ. Akọn ẹre ghi wia, iran wẹ nene mianmwẹ uwẹ kuẹ ọ ke kpa. But the stretch mark ni ẹ ma wia sha o. Iran wo nuẹn ghi wia, iran wẹ vbe ọ vbe ya wia. Iran Osanobua ne evba mwẹ, sokpan na wa eso. Iran wẹ te unu ẹre wia. Iran vbene uwa miẹn iran wẹ kia wa rọ khian. A wẹ kene ọ na ya rre ẹkẹ, iran na fi emianmwẹ kpo. Stretch mark ni la uwu ibia. Ọ kpe la uwu ibia. Iye mwẹ, a wu uwẹ kọ ye, ọkẹkẹ ọ na do ye na ọkẹkẹ o. Uwẹ kọ a kẹkẹ. Stretch mark ni, iran kpẹn na do khian ọkẹkẹ o yọ ẹko. Ọ wa rhan unu, iran Osanobua. A wẹ ne iran wa wulo. Ivbi ya wulo. Idun nọ ye vbene a wa guan na nian. Vbene a guan na nian, idun nọ ye, a wa miẹn wẹ vbọ, a miẹn ọkhọkhọ vbọ. A wa rhan unu ya wa wulo. Juliet, wa vbe si ọna ye oghi imẹ egbe na. Ha? Agbọsọ ẹre nuẹn obọ nọkpa. Wẹ na ya so ye igho vbe otọ. Ah, wa like igho gbe sha vbe Ẹdo. Ai. E video ni te ru ni ya te a gu Iyore guan ya, ya delete ẹre. Iye mwẹ. Ya delete ẹre o. Amen. Wa ni gbe vbọ, madam. Ah, ọ vbe fix eyelashes ba ẹre. Wa ma miẹn eyelashes ọghẹ. Eyelashes ne ọ fix, ọ ye na ghẹ, ẹtu ẹwe ne ọ bẹku. Eyelashes fo vbe awọ, eyelashes ni fo vbe awọ ye. Wẹ ma bẹ ne eyelashes, mẹ ma ọmwa ne ọ fix ẹre ne kẹkẹ vbe iran, ogun ọ gbele iran. Rhunmwuda ọmwa ne ọ fix ẹre ne ọ ghi ọba vbe nọ, rhunmwuda eyelashes ni eyelashes. Ọ ye na ghẹ ẹtu ẹwe. Ọ ye gha, gha, gha. A wẹ ye gangan, a wẹ ma wu. Vbene a gbọ pia isan ba. Vbene a gbọ pia isan. Wẹ a miẹn, evba ẹkhọnmwa na he Osanobua. Osanobua. Wẹ ni a wẹ, na ye igho ni nẹ, ba ne Iyore wẹ ne ọ do a sa amu, amu mwẹ wọn. That is the salt and water. Amu mwẹ ni ọ khin gbe. Ọni ọ ghi gbe stretch mark, wa miẹn. Ikpia eso, wa vbe ru gbe sha. Ọnii wa vbe yu vbe, wa vbe gbe, wa vbe gbe kia yọ. Awẹ, ya, nene stretch mark, awẹ tọ vbe la akpikọ. Awẹ a miẹn akpikọ, awẹ iye kpe wa mu ẹmwẹ, ọ na do biẹ bigọ. Ọviẹ. E Juliet. Eo, wẹ ghe gbe. Ọ na wu nia. Emwa vbe dọta wẹ wẹ ghe gbe ne ọ vba mu ovbi owa. Egbe na khian, otọ erriọ na. I ma lele nuẹn nọ, ọ na wa wu, 1 minute. Otọ erriọ na, otọ erriọ egbe na, egbe na. Ọmọ egbe ne otọ re. A wẹ otọ vbiẹ emwi gbe, otọ vbiẹ emwi gbe, emwi ya otọ na vbiẹ emwi. E Juliet ne ovbi agbọn la, a wa wu nẹ, a wẹ otọ vbiẹ emwi gbe. Ẹ toto a vomit ọna. A vomit ẹ, ọ biẹ kua. A wẹ irẹn vbiẹ ọna. Evbare dan. Evbare dan. Ẹ o, emwi ne iran to wa, emwi ne iran wẹ, evbare oghian ọba. Wa wu iran fiẹfiẹ zẹ, ehẹn rriọ wa. A ya mu fiẹ gbode ogode. Na mwẹ ne ọ khọ vbiẹ. 1 million yẹn wa ghọghọ yi vbe odọ sọ e. Stretch mark ẹ gba e. Ọmwa gba wa. A wẹ nene ovbi ẹre ne ọ diọn ne ọ bia, ọ ma rẹn erha, a wẹ ọnii mwẹ erha. A ta si. A wẹ mwẹ erha. Ọ wu vbọ na, ọ ye trend kherriọ. Ovbi ẹre ne ọ diọn, iran send picture ghẹ gu mwẹ, I miẹn zẹ gbe uwẹ gbe uwẹ. U ma rẹn, ọ viọ ọde yi. You don't know me. You don't know me. And imoto ni wa la na nia, one chance ọ la re. Uwẹ a moto, igho ni ma donate nu, wa send it back. If not, I nọ gba wa gha gbuẹ Juliet. Wa ma mu uwẹ, mi ma mu uwẹ. Mẹ wẹ sẹ nu wẹ, wẹ ye ya kpọnmwẹ oghian ọba. U vbe sẹ evba ne u na ya tie ẹbọ ne emwa ni wẹ sẹ nu. Ne wẹ sẹ, ne wẹ sẹ na tie ẹbọ, na ya tie ẹbọ ne emwa. Ẹ ma nia. Tie ẹbọ, Ivie, ọ ma tie ẹbọ. Mẹ wa tie ẹbọ. Ọ ma tie ẹbọ. Vbọ ya tae? Vbọ ya tae, sweet? Because Mama, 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 ọ ma tie ẹbọ. Ọ ma tie ẹbọ. Iyore ne oghian ọba wẹ ne ọ si huan, ne ọ si huan ni ẹn. Ọ ma si huan ni ẹn, ọ na wẹ ne ọ tie ẹbọ ne emwa ni, emwa ni tie ẹbọ ni ẹn. Ọ ma tie ẹbọ, gha si huan. Ọ tie ẹbọ. Tie ẹbọ, mama. Di wan nọ so, ukpokpa gbọnọ lẹga mwẹ ọsọ a. I, ọ wẹ, Dami ọ mama ni si wan nọ so ma wẹ. Ukpokpa irẹn kpẹn nọ lẹga irẹn. Ẹ o, wa fian emwa, wa fian emwa, wa fian emwa. Wa fian emwa. Wa fian. Ọ wẹ ukpokpa irẹn kpẹn nọ lẹga irẹn, e Juliet. Ọ wẹ o nọ wegbe nẹ o. E Juliet ne ovbi la wẹ o ni ọ gha gbe irẹn di nẹ imi. Ọ wẹ na bu irẹn vbe a ma ghi miẹn ọmwa ne ọ ghi bu ẹre rre. Ukpokpa irẹn kpẹn nọ lẹga Juliet. Ivie na make ẹbu yeye, u make ẹbu. Ọ wẹ ghi irẹn tọ ghi si eva. Ọ wẹ na bu irẹn rre, ọ gha ma miẹn ọmwa ne ọ ghi bu ẹre. Iran wẹ viẹ ni viẹ, wa suẹ, wa ya wẹ emwi na na wẹ vbe nu. Mẹ de ni evba khuẹ, ivba bọdọ fi ẹkọ na. Iran wẹ viẹ ni viẹ, wa make ẹbu. Iran wẹ viẹ ni viẹ, ma miẹn. Àwọn ọba tie papa pa ni miẹn mẹ fo, wẹ sẹ ti tie papa bo. Na jẹ eke na na si wan ni nu so ni avbe ẹdẹrriọ ni wẹ. Hey, part 1, part 3, wa vbe rhie ne okhuo na. Iran ghi vbiẹ yi. Ọmwa tuorre, uwẹ ghẹ follow a ghi yọ vbe ne ọ ghi ọba nọ. Wa ta lọ nẹ, emwi na na ya, request ya vuọn evba, ọ ma fi vbiẹ rẹ gho tu. Gu mwẹ fian gho. Request seven, ọ ba vbe ba. Gu mwẹ fian gho tu, gu mwẹ miẹn. Uwẹ do sẹ uwu Juliet do ye la. Ivba bọ do la wẹ gbe, wẹ ma miẹn emwi. Enu a wa so, ẹ wọ dia, iye wẹ bebe, wa wa diọ ni jọ. Emwi etẹn mwẹ la egbe o, part 1, part 2. Eyin ekpẹ, emwi etẹn mwẹ la egbe o, part 2. Ọ ye rre guẹ. Mummy Ivie, wa rre guẹ. Hey, this one pass me o. Wa do ghe Juliet ne ọ vbe la, ne emwi etẹn mwẹ rua part 1 and 2. Wa do ghe Juliet ne ọ vbe la, ne iye kpẹ yọ ẹwu part 1 and 2. Hey, iwẹ ne ọ ma ẹghọ na ma ẹghọ vbe. Ẹ ọ kha kherhe, a na ya ọkha na ni ta na, ọ na ya de mu Juliet ne ọ vbe la, ne iye kpẹ gba ẹwu, ne iye kpẹ yọ agbada, ne ọ na khian oghian ọba na zẹ mu ye ue, ne a ghi wa ye na nian, a wẹ miẹn vbe ne ọ khuọnmwi, a wẹ ọ gba ẹdin ne ẹrinmwi o. Ivbi Ẹdo rẹn ne uzọmọ, ẹgiẹgiẹ nian, wa gualọ na vbe omuve, ẹgiẹgiẹ, u do gualọ ẹe, gualọ ẹe, a di viẹ ni viẹ ne ọ mwẹ swag, wa miẹn ẹdẹ vbe omuve, a di Austria, wa miẹn ẹdẹ. E Juliet ne ọ vbe la, ne emwi etẹn mwẹ vbe iye kpẹ vbe egbe part 1 and 2. E Juliet ne ọ vbe la, iye kpẹ, iye kpẹ part 1 and 2, iye kpẹ ni ọ gha gbuẹ o. Grab your cup, mẹ de ne uwẹ. E Juliet, ivba mọ khian na wẹ. You don't know. Mẹ is a good way. Mẹ de, mẹ ya compose ẹbọ ni vbe nẹsẹ. Ivba bọ a fi ẹkun lele uwẹ. Heu, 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 ọ rriọ ghẹ fo. Juliet, o, kpa enu ghẹ vbe mu egbe ladian vbe a gbe pẹrẹrẹ, wa ye wu guẹ. Heu, Osanobua, ya vbe khian vbe agbọn. Wẹ na do khian, khian ne ọ wọ vbe ẹse. Ivbi ẹmwẹ, ẹmwẹ eso ni ohu aro vbe Mama Blue khian ne si, ovbi ẹmwẹ ma te wẹ vbe dan. A si mi ọsẹ ghe ne ovbi ẹvbo ma do, ovbi ẹvbo na wẹ ni ẹvbo vbiẹ na wa. Ọ ma ghe oghian ọba nọ nọ sunu wu. Uwẹ Mummy Blue gha tọ gbuẹ. Ẹ Juliet ne ovbi ẹla. Uwẹ Mummy Blue, uwẹ mẹ ni viọ ne ovbi ẹvbo gha tọ gbuẹ. Uwẹ Princess Jeje gha tọ gbuẹ, uwẹ Galok gha tọ gbuẹ. Uwẹ Iyebo ni Iyebo gha tọ gbuẹ, uwẹ okpia vbe okhuo. Okpia vbe okhuo ne ọ ghi vbe agbọn ne ọ vbe rinmwian ivbi Ẹdo ya fẹfẹfẹ, uwẹ ya gha tọ gbuẹ. Efiki ni Iyebo gha tie wẹ mu vbe rinmwian. Uwa sunu uwẹ Juliet ne ovbi ẹla. I vbe bu uwa be mẹ, mẹ ọ gha fi ẹkun lele oghughu, avbe ni ta ẹre ọ khian ye akua akua khuokhuo yọ. Uwa gbe ẹvbo ọmọ gbe ẹvbo igho. Ọmọ amwẹ ne ọ ma ghi baba na, I should do. Ẹyẹn wa hin. Eo, sọ e, ọsumẹ imẹ. Ijore wetin yẹn ya trend. Uwẹ wa ye trend khian, ọsọ e, ne ọ ma yo. Ọmọ amwẹ. Ọmọ amwẹ, ma ghi, ma ghi baba, ma ghi yọ, ma ghi ọmwa ne ọ ghian, ọ ya khian. Wa ka bọ gu ẹgbẹ gbe ọmọ amwẹ. Avbe na ka bọ gu ẹgbẹ gbe ọmọ amwẹ nọ. Juliet. Inẹ. Juliet ne ovbi ẹla, wa wẹ ne u ya gba ọkpa ni gia kọn unu wẹ ne ọ wia ne iran wu ne uwẹ wia gbe. Ọ si ẹre ne kavia wẹ na wu. Avbe ọmwa ne ọ lele wẹ la sẹti, unu wẹ ne ọ wia wia ni. Ya sẹ egbe mọ ne uwẹ ye uwẹ gbe iran nẹ. Iran wa mwẹ body odọ de bẹ. Unu ẹ ghi wia, ẹvbi ọ wia. Unu ẹ. Iran wa ọfọ kherhe a wa la egbe, unu sa ya wa. Ọ wa go. Ọ go mẹ. Wa ya fẹ, wa bọta o. Ọ wia vbe ofẹn ne ọ wu ya da. Wa ya wa bọta. Iran wọ ọghọ mẹ. Iran wọ ọghọ mẹ vbe je sister Ivie, kọ ọ da wẹ vbo. Kọ ye avbe kpọn sa. Gọe. Egbe wa wọ mi, wa okhuo na wa ya miẹn Iyore igho. I gele viẹ egbe wan. Usẹ a si ghe ọ wu yi gilo, ọ wu yọ ghẹ. Network ma kpalọ. Network ghi na khin na. Wa, iye mọ vbe la. Iye mọ vbe kọ. Ẹna, Iyore na gele wa rhie okhuo, ọ na gele wa ya duẹki. Ọ ghi wa ya khu igho la owa nẹ, okhuo na kpa na ya miẹn Iyore igho. Ọ da mwẹ ne okhuo na sha. Ao. Ọ da mwẹ nẹ, vbene wẹ ya ke gbinna ne okhuo na sẹ na ya miẹn Iyore igho. Ọ da mwẹ nẹ sha. Ọ wẹ my sister, let me tell you one thing. Te irẹn te wa ziengbe. Ma ni ivbi Ẹdo, I ma donate sẹ 10 million, ẹmwẹ na ba vbe ta. My sister, ghẹ donate, ẹmwẹ yẹn fo donate igho yi. Ọ ladian, ọ wẹ ẹ i yẹn kpẹn, ọ wẹ irẹn ma lu ori, ọ wẹ irẹn ya khuọnmwi, enẹ mwẹ ya vẹ ladian vbe egbe irẹn. You understand me? So, ma mwẹ right, ma khian vbe ya donate igho vbe nẹ, but Iyore mwẹ right, ọ khian ya disturb okhuo. Ẹko ne ọ na ya si ni otọ yẹn na fi emianmwẹ kuọ ẹre. Abọ kevbe do, ne ọ vbe ya nene. Oje kia, ye. Ashawa gba ashawa iri. Ọmọ ne gbegele ọkhọ, na mwẹ family ne gbegele ọkhọ. Egbe ma vbe ya khe emọ ne ọ biẹ, a wẹ ọmọ ne ọ biẹ, ọnii mwẹ evba, ọnii vbe biẹ nẹ nia, emọ ne ọ vbe biẹ vbe mwẹ evba. Ẹghẹ ne imẹ ya rẹn woman na, eh? Emọ ya te drama na te ebi wa ẹ o. Mẹ ke ẹvun vbene ya ta. Ẹrriọ mẹ kẹ o. Iyore gbe ne bi, Iyore gbe ne degbe okhuo na, Iyore gele gbe ne gele gbe. Iyore gele gbe. Mẹ ma sha, Iyore ẹ wa mu iran, Iyore ẹ wa sua aro vbe iran. Iran so da guan. Ẹyẹn wẹ na, ọ wẹ iran gbe ne irẹn vbe yi igho nẹ. Ọ wẹ. Ẹhẹn, ọ ya wẹ na, akhuo avbe rọkẹn emọ vbe lọ, na vbe gbe. Mama, do you know wẹ mẹ wẹ video wiẹ na? Eni wa ta ni khin. Do wa wọ ghe wa gu mẹ kpe video ni unu wa wiẹ na. I can go back. I wegbe repost ẹ ye hẹ. I na wẹ ọkpa ya khin, I na wẹ Iyore a wa vbe igho nẹ ban. I na wẹ wa miẹn ọna. Oghian ọba nọ, I na wẹ ovbi Iyore ya khin. Emwi wa ta. Emwi wa ta. Iyore ghe mu iran ladian, Iyore gele gbele iran nẹ, ne egbe ghi iran ya vbe. Ọ gha gbe iran nẹ, ọ do donate, Miss Drebo, igho zẹ bu ọ do donate. Ọ rhie fidi bọtọ, ọ rhie fidi bọtọ iran nu. A do rhie igho ni iran, iran wa ma ghe gbe ọkhan iran ni iran. And igho ni nian, irẹn khian ya wẹ emwi agbọn. Ọnii wa wẹ igho ni Iyore miẹn uwu iran ya na, iran ya ne iran donate igho na. Iran ya Iyore tuọ, agbọn na iran ya rọkpa. Wẹ ya ghe, vbe a tie ghe, Ọkagbẹ. Ọkagbẹ ne ọ ka wa vbe ohua, Iyore wa lẹda gbe donate 2000 euro nẹ, ọnii ne ọ wa gbe, ọnii ọ i wa ye ọbiegbe vbe Ẹdo. Igho ni a ma rhie nẹ, Iyore wẹ iran keep ẹre, iran ya si ni ẹmẹ. Iyore na wa yọ ni iran ogie ukpo. Ọna wa, igho ni iran ma rhie nẹ ga. Ọ na ye ukpo vbo. Iran mu ẹre, iran mu ẹre. My sister, wẹ nọ si ẹwẹ, wa ghẹ gui o. Bẹghe iran ya kpe ne wa ladian da donate igho, ne emwi kherhe a wa suẹn, wa suẹn donate igho. Iran mwẹ family a. Iran mwẹ family ne iran zẹ igho na. Wa nọ ya mu nẹ ẹko na vbe single mother, wa ghi iran sẹ de wa nọ mu nẹ ẹko ni bia. Ovbi iye mwẹ, emwi ne ọ sẹ ne I na donate. E mama ghi vbe, e mama ghi vbe. Wẹ emwi na ya humiliate, e ma na wẹ ne ima te vbe ikpẹ oya. Ẹ i ma ya te vbe igho, ọmọ na vbe igho ni gu mwẹ. Ovbi ọ ya sa. Mo tama uwẹ na Juliet ne ovbi la ọ. E Vicky ni yi mo khian tie uwẹ mu mwẹ rinmwi. Uwẹ ma na vbe igho ni gi mẹ because I ma gbe igbe khian vbe igho mẹ. Donate 250 ni. Iwinna. Ọma kẹmẹ ya rhie guẹ. I kpa rhie 250 euro mẹ guẹ, wa rhie mẹ back. 100,000 mẹ a te wa vbiẹ nẹ. Ẹni ka na yan mwẹ ye, na wẹ wa una yi. Iye kevbe giẹ nẹ. Wa vbe iye kevbe giẹ, Isaac kpẹ, wẹ te do vbiẹ ba ẹre. Because ọ ye ne imẹ, I ka ghi na wẹ, I ghi na wẹ, ẹ wa gbọn. Ibọ mi mẹ do nẹ, mẹ ni a i mẹ sọ ye na. La wowo, Ivie, Ivie la wowo. Mẹ vbe ni di iyobọ vbe ẹvbo ebo na, wa vbe ni iyobọ vbe ne imẹ. Ije. Wa rhie ne imẹ. Mummy, mummy, Mama Blue ghi vbe. Enough, eh? Iran Mama Blue ghi vbe, ọ ghi vbe ọghe Princess JJ. Iran te wa sọlọ, iran wa rhie igho ni iran. Iran te wa rhie igho ni iran. Mummy, e Mama Blue, e Mama Blue, iran ọghe ọghe mwẹ. Ọ ghi vbe, ma na guan. Even ẹmwẹ uhunmwu na, ọ na te vbe si ẹzọ ni ma vbe mama. U ma understand? But ọ na yi, ye wẹ wẹ. U understand vbe, zẹ vbe ọmwa ni vbe I respect ẹre nọ, okay. A ghi zẹ guan, ọmwa na yi wẹ ọma. Vbene Iyore ya humiliate uhunmwu dan na, ẹ ma. Irẹn vbe donate nẹ ne ọ dia dee, ne a vbe vbiẹ yọ. I na wẹ ẹmwata gele nọ. Ne ọ mwẹ emwi rhọkpa ne a vbe vbiẹ nẹ, ne ọ ya kpe oya ne ọ rre egbe, de ọ vbe ya gualọ ukhunmwu ya dẹ, ne ọ ya gbe nene emwi ne ọ rre egbe. Yes. Ẹ, brother mi ko yo, enikọ wa, ẹbọ kpọjẹ yo. Ẹbọ kpọjẹ yo, ne ọ lele emwi a dia agbo. Igho ni donate ne Juliet ọ ya kpọ vbe oghian ọba o, wa ghẹ vbiẹ o. Ẹ, I na vbe vbiẹ kevbe yọ ẹre. Ọ wa gbe otọ vbe ni sẹ uwa gha ye. I ma oghian ọba ne ọ ghe uhunmwu dan nọ. Ẹdẹ wa mu mwẹ o. Igho ni vbiẹ ne Juliet ọ ya kpọ vbe Iyore ne oghian ọba o. Iye vbe iye 1 week, ike rotọ, ike rotọ. 1 week, ma mẹ na donate igho ni mẹ. Efe ni viọ na gha gbe Juliet o. Ọguọ gha gbe Juliet o. Juliet, ẹsẹ nọ na ya kpọmọ oghian ọba, ọguọ gha gbe Juliet ne ovbi na. Iye o, ye, wa gu mwẹ so. Utu ya sọ fẹfẹ bọ nọ ya igwe. Wa gu mwẹ so, ẹbọ kpa ya ya gbẹgbẹgbẹ, wa sigi nọ ki ọbo. Wa gu mwẹ so. Iye. Ọfiẹ, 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 ọfiẹ kọ wan nẹ. My sister, mẹ hian ti gu wẹ so. Cause mwẹ ta ni gu wẹ viẹ. Wa miẹn unu tẹsẹ vbe Nigeria, wa wa rhie igho gi iran. Ne okhuo na ke suẹn khu igho, mẹ mẹ da wẹ ebo. Wẹ, Juliet wua. Ọ wu nẹ o, a ghi gbe ye otọ o, iye mwẹ. Ba do ya gie egbe mwẹ face, no get wa. This one, iye bọ idamwẹhọ. Ma bẹghe emwi na gbọn na, eh. Iye, iran ni rre vbe ẹvbo ebo ne iran wu kpe. Ọmwa gha wa sẹ ladian, eke ne igho ni rhie ye, iran ya rhie gie iran. And iye iran, family iran, ẹko ma vuọn iran vbe owa. Danmwehọ, ma te sẹ ladian, ma na vbe igho nẹ. E mama ghi guan, ma na wẹ ima ya kpa oya. Ima ya te ya kpa oya, wẹ mẹ na ta na mama. Wẹ danmwehọ ne Zaivie, danmwehọ wẹ gu mwẹ guan. Ne okhuo na ke suẹn khu igho, eh? Ne ọ ke tu ma ku igho. Wẹ mẹ ku la wẹ bo vbe ẹghẹ ni. Ne ọ ke guan su igho nian, ne uwẹ ta wẹ ne ọ ke guan su igho. Wẹ bẹ gha kpe igho vbe bẹ. Ọ ma nọ wa igho, ọ ma nọ wa igho. Ọ de Ọ ma blow, ọ ma blow, ọ ma blow, ọ ma blow industry, ọ ma blow. Wa bẹghe nian na, wa khin do tama mwẹ, ọ ma nọ mwẹ igho. Ọ ka ma nọ ma nọ wa igho na, ya ye igho ne uwa ye nene uwa ya wẹ sẹ de ya kpọnmọ oghian ọba, wa ma nọ mwẹ igho. Emwi ne uwa ta na ma. Imẹ i họn uwẹ na, since, danmwehọ, my sister. Danmwehọ, danmwehọ, danmwehọ. Emwi uwa ta na ma, ẹ yọ ya account number ne Mommy Blue. Why you go drop, eh? Ọ ma tie, ọ ma nọ. Ọ ma nọ, ọ ma nọ, ọ ma nọ, wẹ rhie account wẹ, rọ wẹ o, I ma need e. Ẹ rhie rre. Wa deba, wa Sister Juliet. Wẹ a deba e. Wẹ wa deba, wẹ mu ẹvbo vbe wẹ yọ zagba yeke. I ma deba e, vbene imẹ je na, mẹ vbe need iyobọ Europe wa na. Since one week, I ke rre owa ne I ya vuọn obọ. I ma miẹn na wa, wa mi wẹ na wa. Ẹ wẹ ebo ne uwẹ ye mẹ ye. Ẹ wẹ ebo ne uwẹ ye mẹ ye, my sister. Wa mi na nọ rere ye, wa ya donate igho ni. Mommy Lovely, iran kpẹn vbe rre uwẹ gbe a, wẹ gia vbe ghe gbe uwẹ dọrọ na. De wẹ ni iran kpẹn vbe rre uwẹ gbe na vbe donate igho ni ye mẹ. De wẹ wẹ na donate igho ni. Wẹ wẹ na donate ba. Egbe wa gu mẹ ye. Sister Ginger, a jẹ odu ye mẹ. Because mẹ ma understand wẹ so ya guan ẹmwẹ. Mẹ vbe guan, but owa mẹ vbe je, wa vbe rhie ne imẹ. A khuo ni, ne okhuo ni ke suẹn khu igho, ghi eba vbe agbọn. Ẹ o, wẹ a wan ọmwa ne uwẹ ru ẹse nia, ọ do ye ogho dan ya san wẹ sia. Vbene imẹ si mẹ ọsẹ ghẹ do sẹ, mẹ ru ẹse ne ovbi Ẹdo wẹ, ovbi Ẹdo nọ. Ọ ya ye ẹse ne imẹ ru ne ya kpọnmwẹ ovbi ọba. Wa guan sẹ. Iran vbe rre o. Iran fo video na ba. Iyore nọ, Iyore nọ muẹn ladian na, ọ na ya miẹn Iyore igho. Ma vbe gha gbọn. Iyore, ọ tie Iyore, ọ mumu, imẹ wa mummy. Imẹ wa mummy. Igho ya na donate ne vbe ọ ghi Iyore ne ovbi ọba na. Igho Iyore vbe uwẹ. Imẹ wa mummy, imẹ nọ wọ. Ẹhẹn, wẹ ne ọ tuma ti Iyore na, ma tughe mummy o. Ọ na tie Iyore mummy. Ọ na tie ovbi ọba mummy. Igho ni ẹ. Iyore, igho ghe ma la wẹ. Nonsense. Iyore, Iyore winna. Iwinna ọghe, iwinna ni ke Iyore khian de bed iran na dẹ nẹ. Ọ khian di moto iran na dẹ nẹ. Can you imagine? Ọ khian rhie innovator wa ne ko. Iran na ke igho nẹ. Even vbe husband donate, iran na call ima kpa Iyore. Ọ wẹ la igho ni nua te rhie gun 200, la gun wa send 419. Abasi. Okay. Can you imagine? That iye ni ro, iye mu iran ugbe, iye ko gbe iye ni rre Europe wa na. Iyore send them, wẹ na rhie Iyore titi Iyore ni a te, ọ wu iran ghi kun. Ọ wu iran ma fian, iran ke lẹ ẹvbo ebo. Ẹni Iyore ta o, ọ gba vbe kpa bobo. Iyore ro iran ba. Ọ wu iran ghi kun. Ọ wu iran ghi kun. Ọ ru iran ẹ. Mẹ ba sọ ni emwi ne iran vbe tama irẹn vbe ya gbe iran, ọni mẹ vbe ya like irẹn vbe obọ ọkpa. Anything. Ọ wu iran ghi kun, ọ wu iran ghi kun, ọ wu iran ghi kun. Like ẹ gbogbo ẹsọ vbene ọ di with iran, wa ẹ gu yọ ni ghi ta. Ri mẹ ye o. Ọ gha wa tama irẹn ne iran wa donate igho wa rre nẹ. Ọ gha wa zẹ kpọ wi ye emwi. Emwa vbe kọn vbe agbọn. Kakabọ ya. Ọ ta na. Ọ vbe ta yi iran o, ọ vbe ta yi iran o, wa ta yi iran o, ẹ vbe ta lẹ. Ọ gha wa kpa. Te iran ma ghi kọn. Te iran ma ghi kọn. Iyore after 30 something years, abi 40 years vbe ẹvbo ebo. Ẹ ya donate nọ ya da ga ipalo de bed. Ẹhẹn. Ọ na do celebrate. That's why ya. Emwa ni donate igho na wa, iye ma rre vbe igi iran vbe owa. E family house sa vbe owa. Nonsense. Hello? Only I take your easy, eh? Anybody ne ọ wẹ egbe mu Juliet, e Juliet ladian, Juliet ne ọ vbiẹ la ọ. Wetin irẹn khian do ya wẹ 10 minutes video vbe TikTok, ogun ọba wa do danmwẹ nian. Uwa ghe ni ghẹ ya gbele uwa ya rẹ. Emwa khian vbe a sẹ ne uwa wẹ ivbi ọnii vbe sẹ, mẹ stop, mẹ a sẹ ne mẹ stop. Ọnii owa editing. Ne imẹ ghe platform na gbe uwa, di mẹ a ye deba uwa. Do gun mẹ a mu gbe uwa ba ẹre. Egbe Juliet na, ivbi eha, ọ ma kẹkẹ ne uwa kpe ma khuẹ vbe eha. Ẹki ne ọ do na, ne ọ na ya si wan ne ovbi ọba. Ọsẹ na ya khuo, ọsẹ ne iran ya khuo ra. Imi a khama uwẹ na, wa da vbe họ. Imi a khama uwẹ na, Iyore a gha re mu topic ọvbehe, wa vbe de wẹ ne iran donate igho. Iran ya fi igho sọn ya donate igho ye Iyore evba ni. Iran donate igho sẹ three times in a week, ọghe Iyore evba ni. Iran donate igho sẹ one week, every day iran donate igho evba ni. Iran khu igho la wọ, iran wa mu igho ya mu. Igho wa gbe o, a e che ma ehan. A ghi e che ma ehan. Ima, ima. Ẹ nọ vbe ọre wa send a picture ghẹ gu mwẹ. Iye mi ẹ. Ọmọ na khuo okhuo ni ye are. Ke ne ọ gua, ke ne ọ gho nọ, egbe ọkua rhọkpa. Wa do tile. Ima wa nọ khuo ẹfo, wa nọ return igho ni gi Iyore. Wa nọ return ẹ. Wẹ ne ọ vbe igho mwẹ gu mwẹ. Wetin? Wẹ ne ọ vbe igho mwẹ gu mwẹ. Emwi ne ẹ ru igho ni nian ya dẹlẹ dẹlẹ, a gu ni. Ọ khian wa vbe ru nian, ọ khian ru nian, wa emwi ne ọ ye igho ni ru, wa emwi ne ọ ye igho ni, iran wa ghi gbele biẹ. E small start vbe biẹ, ọ khian ye igho ni wọn. Ọ gha ru gba ya, avbe aso le kita. Nonsense. Okhuo ni ọ gha gbele biẹ vbe na, vbe si Morocco, iran wa ghi si Morocco. Juliet na, iran wa le Morocco dan, ọ le muẹn, iran wa tọ wa vbiẹ muẹn. Ii, ẹ igho gie, igho ni yọ vbe vbiẹ gie na, ne ọ ya zẹ mu ye iwe nọ. Ọsẹ, ọmọ na meet up in every industry. Emuẹn nọ, ẹ, wẹ ma gha wẹ mu, gha wẹ ma mu, wẹ emuẹn nọ, ẹ, wẹ na ye. Ivie na mu zẹ nẹ. Okhuo na ma so ladian vbe one day wẹ, u sẹ fi yẹn. Ọ ma vbe ẹghẹ ne ọ ya so ladian ghi yẹn gualọ iyobọ vbe Bible. Sister Loveth, u sẹ sọ ne a miẹn oghian ọba ẹghẹ ovbi ata da, my sister. U sẹ sọ ne a miẹn oghian ọba ẹghẹ na ya si wan ne oghian ọba. U sẹ yẹn sọ ma sẹ vberriọ ni. Iye wẹ tọ wa si wan nẹ, si iran send sọ gu WhatsApp mọ mi, a send ẹ. Iye wẹ tọ wa si wan si. Ee, a wẹ sẹ o, ogun gbe Iyore o, Iyore sun wo, iran wa wa su si. Ivba bọdọ la ye egbe la Iyore egbe, iran wa wa su ni Iyore. Sokpan na wa sẹ ọe. Ini go ghi donate ne evba na, ọ sẹ 10 million. Vbọ na sẹ? Iran wẹ 200,000 kẹkan iran vbiẹ ne evba, abi 500. Igho ni, igho ni, eh? Igho ni iran donate ne Iyore evba, Iyore khian fi igho ni ye kpa. Ma ẹ kẹkan ne ọ wa donate nẹ. Abi ma ẹ nẹ, ma donate sẹ 200,000. Okay, ọ ma gbe yọ, wẹ 2.5 million na donate nẹ. 2.5 million. Ọ wẹ 5.2 million, iran donate. 5.2 ne iran donate nẹ ni. 5.2, unu ọ na ta, unu ọ na kpọlọ. Ọ, wa ya vbiẹ mu. Vbene ọ ka gbe ye, ọ vbe a ye ọbi egbe. Ọmọ ni jẹ vbe wẹ sẹ. Ẹ ti ya ya. Mudia nẹ, mudia nẹ, ivie mudia, madam nọ gbọn ẹn na. Wẹ, uwẹ wa rhie baro na ya gbẹn igho ne iran gha calculate, ọ na wa sẹ 5.2 million. Ivbi Iyore na khin na ohua. Ah. Ija, inu ẹvbo ne ọ gha ghi Iyore sẹ 1,000 people. Ọ ma sẹ nian, ẹvbo ne ọ gha ghẹ ma sẹ 1,000 gu mwẹ ghẹ. 2,000 gha ghẹ, 2,000. Boy, 2,000 K. Wẹ, Iyore gha donate igho, ne ọ do ta ya wẹ igho ne ya fẹ khin. Ẹre gha ta ladian na do hẹn. Okay, Iyore na do ta ladian wẹ 5 point something iran donate. Ọ fian ba ẹre, ọ fian ba ẹre. Wa drop me. Wa je na. Dọlọ na drop me. Iye no koko mọ mama. Wẹ na drop wẹ. Na wa ye na, na wa ye na, a drop wẹ. Wẹ ni drop wẹ a. Drop me, na be ni ala o, come me. Drop me, come me. Iye no koko mọ nọ, fian nọ nian. Iye no koko ya gele ki. Iyore vbe ye unu koko mọ, te ya khin vbe ọkpa ya. Ọni dede vbe ma vbe, ọni ma fi ukpẹ gie do dẹ. Ọni dede vbe zẹ ye. Ẹ Iyore ne oghian ọba. Esther ma rre ovbi ikuo ne, Esther ma rre ovbi ikuo ne rre ẹvbo. Ọ rre ovbi ẹ na. Ọ ma fi ukpẹ gie gua, ọ ma fi ukpẹ gie gua, ọ ni problem. Ọ ma fi ukpẹ gie gua. Esther oghian ọba, Esther oghian ọba. Wa danmwehọ, wa danmwehọ, wa danmwehọ, wa danmwehọ. Avbe ọgbọ ma ti yo rriọ iguan na o, wẹ a market. Ma nọ gbinna nẹ a market, ẹ ma ta dele nọ. Let me see, hold down. Ọ vbe emwa ni Iyore ma hẹn. Akua vbe rre, ọ vbe zẹrẹ khian ye gbegbe na. Ete wi egbe ọkpa kẹ na rẹn. Wa ya fẹfẹfẹ ni wa kukua rre. Ni do a post ye TikTok, uwa ya viọ vbọ. Uwa ya miẹn vbe egbe, ogun ọmọ ẹghẹ a mu gbe uwa ya. Wa tile, ima gbe uwa kavia. Ọ wẹ irẹn lu ori, enena ya gie uwan, enena ya gie uwan, ọ wẹ irẹn lu ori. Ya deba ẹghẹ lu ori. Iran wẹ ori do lu vbe agbọn. Ọsẹ ne ọ ghi ma na gie uwan. Ya ke Nigeria rre ba enena ya gie uwan. Ori do lu vbe agbọn. A wẹ mummy, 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 ẹ, ko Osanobua, wo na wa ti yo rre mummy, wa fi.